ceuter tlanter cang kan ram ah. Maw Bawipa, na thimmi miphunpi nih kan aunak aw hi kan let cang law. Kan ram te hi par ṭha bangin par cang seh, na kut ca ṭhawnnak langhter ko cang. A kan liam tak cangmi hawi dawt hna aw. Hello, Siampace thazaang petu nulepa unau vialte hna dam in nan rak um cio lai tiah zumhnak ka ngei. Tu caan zongah nihin zongah khan kan i tong ṭhan kho hna i kan i lawm. Cun Siampace thazaang nan rak kan pek lengmang ca zong khan kan i lawm tuk. Nihin kan program hi aho paoh nih theih ciomi, ngai ciomi a si lai tiah zumhnak ka ngei. A ruang cu atu lio kan ram buainak kan ton cuahmahmi kong he pehtlai in hla thar ti hla a chuakmi a bikin Thantlang kan dirhmun i kong he pehtlai in hla Reverend Thomas Tial Uk nih a phanmi an rel kum khat timi hla a satu Azi Tokzi Tial he khan biaruahnak kan nei lai. Cun amah lawng si loin hin hi amah lawng cun a thlavai kiang tuk sala tiah hlon hlon sui hlon rem kan van sawm ve. An nih he zei bantuk dah an si ti bantuk kha cu keimah nih tampi ka chim ti lai lo, anmah nih herh le man chim ti lai. A nuam tein caan kan hmang ṭi hna lai. Keimah ka min cu Ni Par Hlawn Ceu a si. Siseh, hika hin nan caan sunglawi na kan pek caah ti Azi le Hlawn Hlawn nan cungah lunglawmnak tampi kan nei. Siam Page nih le tuni biaruahnak zong kha lunglawm te kan don hna ti kha van chim hmasa ka duh. Biaruahnak kha van lut ko sila hmasa bik ah ti Azi te nangmah nih theiternak nama konglam tawi tlawmpal chimnak rak kan ngei piak ta law cun Hlawn Hlawn zong kha an thei lo tu hna a ki bang an um sual ah na van bet ve te lai. Si, mah bantuk in biaruahnak caan ṭha nan rak ka pek ve caah kai lawm tuk. CM Pace nan cungah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha ka van chim duh. Atu hi keimah ka min cu Tokzi Tial ka si. Zizi ti zong auh khawh ka si. Keimah ka konglam tlawmpal te ka van chim duhmi cu a luancia bantuk na ting hlan ah khan Kalay Takutu ah sianginn ka kai. Kum thumnak ka kai i mah dih khan ka van kai khan rian ah ka lut. Rian ah ka lut le mah dih khan ka luh le cangka bak khan ana ting kha seh le mah mah ca khan a kei zong bantuk hi ram le miphun caah zeihmanh kan tuah khawhmi um lo. CDM ti tuah CDM tuah ve ko ning ti khan ka rian zongah lut manh lo ti khan ka hmuh le cangka khan CDM kha ka tuah colh. Le unau kanmah hi unau panga kan si. Unau panga kan si le mah lakah nu pali kan um. Nu pali lakah a hniang cem ka si. Cun ka nau ah hin pa pakhat te um. Thantlang ah Thantlang ah kan um le mah bantuk ana ting hnu hin Sopum lei ah atu hi ralzam dirhmun in kan um lio si ve, khua ah kan um lio si. Mah vial kha ka van chim duhmi si kai lawm. Siseh, kan i lawm tuk khi Hlawn Hlawn. Tuzan le caan ah kan unau tein hmunkhat te ah biaruah khawhnak CM Pace nih na kan neih caah khan kan i lawm tuk hringhran timi kha ka van chim duh. Chambaunak tampi he zei si hmanh ah ngakchia mino kan si, biachim holh rel zong kan thiam lo na tein kan chambaunak kan tlamtlin lonak kha theih ruah piak ziar kan thiam hram u ti kha a hmasa bik ah ka van chim duh in. Keimah ka min cu Sui Hlawn Rem ka si. Susui silo sin Hlawn Hlawn ti an ka umi ka si. Hika ah Tawkzi Ṭial i a u Tawkzi Ṭial u bak te ka si ti kha ka van chim duh. Tu hi Aizawl ah ram le miphun caah rianṭuan pah in Aizawl khuachung ah kan ṭhut ka ṭhut dir lio te a si. Ka nau nih van chim bantuk khin unau panga kan si, chungkhar Sopum ah khua kan sak lio a si ti kha ka chim duhmi si kai lawm. Nihin ah hin bia kan ruah ding a biapi deuh kan ruah ding mi cu tuanak ah chim cia bantukin Thantlang ti zun ngeihnak hla kan ti lo maw, dahnak hla kan ti lo maw, an rel kum khat timi hla le cun ka hin Hlawn Hlawn nih a sakmi ralkap bu bawipa timi hla kha mah kha kong kha tlawmpal kan ruah hna lai. E hmasa bik ah mah zizi na na hlasak bak kha atu kha thakhat chung te ah khan 40 le thong 40 leng ne kan zoh cang le mah hman cu Laimi Chinmi kan ti la ma Chinmi hla kan chiahnak te pawl khi a dang deuh e. Facebook pakhat ah post le a dangdang channel pawl nih khan kan rak post cio e. Le pakhat te YouTube account pakhat te in chiahmi hman kha 40 leng a phan le mipi nih kan rak uar bak kan duh bak mi si ti a fiang ngaingai. So cu ve bantukin hlonhlon nang man sakmi zong kha 80 te nang le lam cu thlanga hrawng kha van kal cang e. Thlanga le khat ah khan cun 40 le 80 kha si a van i thlau ngai sinatin 80 tiang a phan mi kha kan uar bak ve mi hla si ca khan 80 tiang kha a van phan khawh mi si a ṭha bak mi hla si ti kha ti a zoh mi zat van zoh ah khan khi a fiang ngaingai. So zizi hal kan duh mi cu mah hla kha mipi nih uar bik mi si hla kong he pehtlai in khin te na thinlung um tu ning kha tlawmpal rak hrawm ta law. Mah hla kha cu ka sak ahhin a har bak ve, sak zong a har bak ve. A ruang cu mam tuk Thantlang khuapi nih tonmi kha bantuk kha zeitik hmanh ah kan zan mang zongah kan manh bal lomi a si te la ti zong zeitik hmanh kan ruah bal lomi kha tluk fak khan kan van ton tikah khan cheukhat zapi zong kha mah hla an theih khan an lungfah zong khi a zual kho men. Cun cheukhat nih cun zeitluk hla philh khawh lomi a si kha zeitin khin dah an khan sa cio hnga. Keimah nih khin cun ka sak lio zong ah hin a har ngaingai. Tikhin Thantlang i a ummi kan van si cio tikhin Thantlang khi cu kan thinlung khin cun kan chuahkehnak khua si lo zong ah khin kan tlaihchan dih. Thantlang peng mi hrim nih cun Thantlang hi kan i nuamh tuk nak si mah tikhin zeitluk fak dah si timi khi mah hla zong khin kan thinlung kan hmurka nih a chim khawh lomi pin tiang khin mah hla khan kan van sak tikah khan zapi zong ah an di a riam kho men. Mah hla an ngaih tikhan an lungfahnak an chim khawh lomi zong kha tampi kha a bawmh khawh hna la dah tiin ruahnak ka ngei. Hlawn maka ti cun zeitindah nangman ti zeitindah na hmuh ning a si mah hla te kha te? Siseh kai lawm tuk. Mah hla a rak chuah ka ah khan ka nau nih hin kan khua ah a saknak a cian kha rak ngaihter. Kha khan ka thinlung khi a rak ṭap peng cang. Le khatiang khan makha kha ca hei dih seh le ti cun tim video in YouTube ah an van chiah hnu in ka ngai le ka ngai le ka ṭap thluahmah ka mitthli tla thluahmah le ka pa uk zong ka chawnh ei ka pa mah na hla cu ṭap thluahmah bak na ka chiah ko ka hei ti. A ruang cu kan lungfahnak kan tukhal ti kan tukhal bak kan pastor biakkolh bak biaknak lei i vawlei lei ah siseh biaknak lei zong kan i bochan mi kan pastor zong hlan a van hlawi chih ayo ti hrawnghrang ti mah kha biafang nih khin kan nun bak khi a ka chut mi khi a lo le kha kei zong kha ka mitthli ka rak tla thluahmah le aho paoh nih hin mah kha tuanbia kha zei kan Thantlang kan ton ning kan tuanbia khi kan lungfah a dam deuhnak ding ca khin ho paoh nih khin philh khin duh cio hnga natein khan philh khawh lo in khin thinlung khan a rak thar ṭhan pengmi tuanbia si tik khin nun chung in philh khawh ti lo dingmi a reh lo dingmi tuanbia si tikah khin mah hla hi amah zong nih a ton bakmi Thantlang khuachung i khua a sa bakmi nih a van phuahmi a si chinchap cun kan ton bakmi boruak he ai lo viarmi hi zei kan ti tuanbia menmen i va phuahmi si lo in tonmi chung lawng tein hlabia pawl zong khi lakmi si tikah khin hi thin hi hlan hin thinlung he an hnih tuk khun le zei kan ti la thinlung fah le philh kan philh khawh lonak dingmi thil khi a zual tuk ti khin ka hmuh le zei kan ti a sa tu zong ka nau zong mah mi saloin a aw zong he zong ai rem cun ka puk nih a hlabia a aw zong zeizong vial in a ṭha dih le hi hla hmang hin minung tampi zong nih kan theih dingmi cu thazaang kan lak hna la zeitluk in dah Thantlang caah kan miphun caah ṭan a herh chinchin timi zong kha hi hla hmang in kan theih hna la ti kha ka zumh le hi hla hmang zong minung tampi thazaang kan pek la tiah ruahnak ka ngei. Kai lawm. Se kan lawm tuk na chim bantuk khan hla ka kem zong ka van ngai la cang ka khan ke zeitin dah ka si ka khuasik sem hla chuak zeitin dah ke thinlung ke an hau ngai ke ti mah hla khan cu mu so zizin mah hla na sak khen te na tuan na chim cia ko na tin a sak a har bak na ti ko na hla he fung zeizat na sak cang te ho paoh nih khin tuan deuh zong ka chim cia bantuk khin mi nih khin hlun hlun lawng he theih tawn si tikah khin ram abikin ramleng he kan si man la ka ti na hla na sakmi adang na sakmi hoi in khin mah hla na sakmi khin zei khan dah si mah hla na sak khin na thinlung a um tu ning khin ti Mah hlan ah hin hla hi ka cu siang hna ka kai pah tik vai tik khin caan khi ka pe kho tuk lo tik khin hla hi fungkua hra cu kai chuah le A dang khi cu Pathian nih a kan dawtnak le Pathian ṭhatnak lawng te khi a va si le khi cu Pathian ṭhatnak lawng te khi a va si ko. Na te atu teng ka sakmi hi cu ngaihchiatnak, lungfahnak lawng te si tik khin a sak khi cu a har deuh hrim. Cun mah hla kan sak i ṭuanvo zeitluk dah kan kan ngeih kan i theih ti si ahcun zeitluk in khin dah Thantlang caah hin kan ti khawh tawk hi zeitin dah kan chuah chin na le a lamkip khin bawmhchanhnak a herhnak tiang tete ah khin zeitluk na kanmah le kan si tawk khin thazaang khi kan chuah la le zeitluk khin dah kan bawmhchanh khawh hna ding khi a si timi khi a thar khin ruahnak khi ka ngei chin timi kha ka van chim duh. Hello. Hla a phuahtu kha ka Sia Ṭial Uk si cu te, Sia Ṭial Uk si. Amah hi cu hopaoh nih theimi hla kha tampi a phuah i cun atu zong ah nangmah mah na hla a chuak khawh hnu zong ah khan atu Thantlang zun ngaihnak ṭahnak hla te pawl kha tampi a van chuak thluahmah. Le chim awk um lo hei ti ko si ani cu hla phuah thiam tiah kan ruah ciami ka si. Mah hla thengmang te hi zei ruangah dah nangmah nih na sak i nangmah nih nai thimmi ma si silole amah Sia Ṭial Uk in dah nangmah na aw he aa keih tiah an saktermi si? Voikhat cu hladang sak ah a dang hladang sak ah khan Thlualam ah khan ka kal. Asinain kan van phak tikah khan Thantlang hi ka thinlung khin a fah tuk ve tikhin Thantlang hla sak hrim khi ka duh ve. Mah tikah khin voikhat zanlei khan ka pa ah Thantlang hla hi ka ser piak ve ko, sak ka duh ve ti khan ka ti le ka pa nih khan aw ti si ahcun kan tuah ko la te ti khan ti le ka pa zong cu Pathian mi hman Pathian mi hman le a zeizong te khin fim Pathian nih khin fimnak kha a pek bak ka ti. A ruang cu mah hla ka pa Thantlang hla ka tuah piak ve ka ti bak khan zanlei khan a tuah. Aw zanlei khan zanlei hmanh kha si lo zingka khin Thantlang hla kha a sak cuahmah kha ka theih ko le ka tho rih lo mah khan ah mah hla te cu keimah hla ding bak sala ti khan ka thinlung khan kai ngaih tuk sak lai bak kha kai ngaih tuk khan tlawmpal ah khan ka pa nih khan zinu hla hla rak cawng lo mei na lut la ti khan a van ka ti colh le ka lau tuk. Ei ka pa kai lawmh tuk ning caah mah hla ma tluk hla ṭha na na ka pek ding cu ti khan ka ti le a zan khan a zan a khan tin ka van cawng lo khan studio kha kan lut colh le ah ka pa zong he ka pa cung zong ah kai lawm tuk mah hla thengmang te a ka pek mi le a ka tuah piak mi cung ah han ti kha ka van chim tu ma ti khan hla kan tuah ning le nangmah na aw he ai ram a ka ti mi zong kha a si theng lo keimah nih khan ka tuah piak ka ti lam kha a rannak khan a ka tuah piak mi i sak mi kha se. Hlaphuahtu dirhmun na hmuh ning ti te hlaphuahtu mah hla phuahnak siseh a dang hla phuahtu mi he pehpar in khan na hmuh ning ti kha tawite. Sia Ṭial Uk hi Pathian nih Lairam ca lawng hmanh si lo hin vawleicung pumpi ca bantuk khin a kan pekmi si ti hin ka hmuh. Amah he a hla phuahmi zong he a tam hi tam tuk. Khi hla khi zeitin ka ti la a hla phuahmi zong hi a nung khun. Hi bantuk khual kan tlawnnak le crusade le camping deuh zong ah khin amah hla deuh khi kan hmanmi khi seh. Pathian nih khin thluachuah a pek tuk ti hin ka hmuh. Zei paoh ah khin ram hla tete a va si zong ram hla tete a phuahmi hi khat zong ah khin hi cu Pathian nih kan ram caah a herh le a pekmi si ko hei ti bantuk hin ka hmuh. Tlawn ka te khan nangmah na hla tuan kan kan chimmi ka te a phuahtu kha aa lungthlawn cio si cu te aa lungthlawn cio cu mah mi tampi nih nan thei lo sual ah tuan deuh hlon a hla kan ti lengmang mi ralkap bu bawipa timi hla kha a phuahtu cu aa lungthlawn cio si aa lungthlawn cio cu Sia Ṭial Uk i a fapa upa bik a si pa lak ah upa bik te pa pahnih a neihmi hna lakah upa deuh a si. So amah cu video record hlualam ah video record a tuahtu si video lei le photograph lei a tuahtu si amah nih hla a phuahmi si. Ti Sia Ṭial Uk hla kha na sa tawn ve tutan ah aa lung hla na sak i zeitin dah nangmah na hmuh ning si cun a dang hla an phuahmi hawi zong khin ti nangmah hla thengmang si lo zong khan. Hlan ah cun ka pa uk hla peng hi ka sak le ti ka pa Sia Ṭial Uk hla peng hi kan sak le zei kan ti atu tan ah a fapa hla ka van sak ah khin tampi khi zei kan ti la khi ai phun dang ngai ti khin ka ruah ko cu ruang cu ka pa uk hla kan rak sak peng mi sak punghman bantuk khin ka ruah cun cun ka pa uk a fale ah hin a hla sak thiam mi le hi bantuk hla lei a uat na mi hi ka thei bak rih hna lo tu tiang ah cun sinatein atu tiang an van an ngakchat lio hmanh maw hla lei an duhmi si loin an van upat hnu an van puitlin hnu in Alung nih ralkap ṭha timi hla a van phuah tikah khin ka sak tikah khin kei zong kha kai lunghmuih tuk ve. A ruang cu Seattle uk cu Laimi nih thlarau lei zong ah kan pa si, hla lei zong bia le hla zong ah kan pa, minung tampi thlarau lei thazaang dermi hna zong ṭhawnnak a kan petu nun rocar mi vialte hna zong ti cun thazaang thlarau lei taksa lei he zei kan ti la thazaang a kan petu khi si. Le cun kan saduhthah piakmi cu kan duh piakmi cu a fale ahin zei bantuk hlasak thiam mi dah zei bantuk lei in mu khi bantuk hla lei a huat mi an rak chuah te la ti hi mi zei paoh nih khin an chawnh la ti khin ruah ka zum. Cun keimah zong nih khan ah ka pu khi amah hi tluk in Pathian nih a hman, hi tluk aw ṭha hlaphuah thiamnak zong Bawipa nih a zaangfah le a pek le hi tluk thlarau lei zong a miphun a kan cawmtu a si. Zei a fale hi ya hlasak thiammi le hlaphuah thiammi an um ve hnga lo ti khin ka rak ruah tawn cu. Asinain Bawipa nih a zaangfah le a lung atu hi a hlaphuah mi zong tam ngaingai cang. Cun hla a phuah tharmi zong atu hi fungkhat tun ding ka ngei le ka cawn lio cu amah si music an dih dih cang le a rauh hlan zong amah hla zong cu a rak chuak ṭhan te le a lung nih ralkap ṭha timi a rak phuahmi ka sak tik ah khin kei zong khi kai lawm tuk ka ti la cu khi ka pa uk za i kan saduhthah piak tuk kan rak duh piak tuk mi kha a fapa sin bakin a van tlin tikah khan kai lawm tuk le mah hla ka sak piak tik zong in kei zong le nun bakin ka sak ve le hi hla hmang in hi hla bia chung ai telmi cu Bawipa lo in cun ral tei khawh a si lo zia kha mah kha ai tel le atu kan dothlennak zong ah hin hi hla te hi Bawipa nih thluachuahnak pek ngai le vaurawng zong a voi tam ngai te ka sak cang le a lung zong Bawipa nih hmang chinchin ko seh timi kha ka chim duhmi si. Kai lawm. Hlaphan tu dirhmun te ah khan van pe rih ko sih law atu kha pa fa hna an si caah khan tlawmpal te van chim lo awk kha ṭha ve lo midang pi kha si lo khin pa fa anmah kar te ah khan le hla kan sak lo nain a sa lomi nih hin kan tum tah tonmi cu ani hla phuah hi cu khi a aw kal ning khi aa la khat peng la ti hrawnghrang kin ti kan hei ruah a ruahmi kan tam ngai, a ruatmi kan tam ngai. So hlawn ka ten hal kan duhmi cu aa lung hla na sak tikah hin a pa hla he khin zeitluk in dah khi ai hlat ti aa naih a pa hla na sak tawnmi he khin? Siseh, ka puk nih a chim tawnmi cu Laimi tampi hla phuahmi cu kan hla aw khi ai lo pah tawn hna cu le ka pa mah hla cu na hla he khan na hla aw he khan tlawmpal ai lawhnak te um kan hei ti ka hei ti tawn kan hei ti tawn le khan ka pa nih chimmi cu oh do re mi fa so la ti do i a cawlcang mi lawng te kan si le ai lawhnak cang zong tampi ko lai e an mawh lo do re mi fa so la ti do te in pei hla ca tial cio mi cu kan si cu a hei ti le zeidah ka chim duh ti si ahcun tunai ka van chim bantuk khan zei kan ti la ka pu a pa i hlaphuah mi he khin ai ni sat pah ko a hlo aw kal dan te pawl zong khi ti thinlung te khan a lut kho ngai cun a thiam zong fawi ngai cun atu hla ka van sak ding ṭhan dingmi hla hi cu a quality ṭha ngai music zong special an tum cang le phundang ngai khin mah ka van sak dingmi ca hlo aw zong kha tuah le special sa ko la hi. I ngai um bak ti nak si cu. Ngai um bak. Se zi hal kan duhmi cu nangmah mit ke hla na u nak kan tlawm deuh sami he ti ko si van van ṭhum deuh cu van si lo na te a dik mi si ko ma. Le hlaphan tu na sak ciami hla chungah hin zei bantuk ke aho hlaphan mi dah tam bik cun a sak khawh lomi hla na nei maw ti hlaphan tu nih a phan i an pekmi hna khin te. Oh, atu hla ka sakmi ahhin cun a biapi deuh cun ka po Seattle uk hla deuh hi ka sakmi si. Le hla khi ka cu zei hla keimah nih khin cun hla khi mah hla theng ah kai rem timi khi ka ngei lo. Sak ah khin cun sak khawh dih khi ka duh ko. Hla khi mah hla theng mah hla theng timi kha cu ka ngei lem lo. Hlawn e hla a suro pawl hei ti ko seh kan aw he aa keih lo na hla cu hei ti bantuk khi um ṭheo tawn i nang te nangmah duhmi te na thim ma si lo le. Hla hi cu ka nau nih chim bantuk khan hlasa tu dirhmun pakhat si ahcun zei bantuk hla paoh zei timing paoh mu sak khawh cu a ṭhami si le kan nih Laimi tampi cu hla kan sak thanabia kei hi slow le country deuh ka sa cu mu le mah hla peng na sa le zei kan ti a rang deuh mi hna a rok deuh mi hna sa ve te kan hei kan ti kan sak khi kan van sak ah khin na aw he rem lo hei ti bantuk pawl khi um ṭhan tikah khin keimah nih hin ka duh bik mi hi cu ka duh cem mi hi cu country le slow deuh hi an si hna. Hla lei hla zin hla na sakmi lei khi van tlawmpal van lut ta sila te. Na sakmi cang te ah khin cang nga um e mah cang nga lak te ah khin zei bantuk kha dah na thinlung an lak bik? Cang nga nak te nih khan ka thinlung a ka lak ngai. A ruang cu Thantlang cu mu sui Thantlang ti bak cun auh cu si le. Um lio ahcun a tleu bak an tleu, a thian bak an thiang mi kha a mil bak an mil mi kha si tikah khan atu ahcun Thantlang hin kan kal lengmang cu rian herh khi mizaw zoh hei ti hrawnghrang le herhmi tete ah khin Thantlang khin kan va lut pah tawn. Mah ah khin van zoh ah hin a muih bak han mui a buat tuk ning le a hnomh ning le khi vah cep lo duah a kami bantuk bak khin um. Khi tikah khin maka zawn cang nga nak te ah hin thlawhpil thlawhpil lo bua na hluan cang ti khan ka pa nih khan a van tial ma cucun cucun Thantlang zong cu mati cun tapi khin a va chia peng la lo. Kannih kan i ruahchan ning lebang cun kum nga hrawng hei ti hrawng khin kum thum hei ti kum li hei ti hrawng khin mah lawng cu a rau te ko la ti khin a ruatmi zong khi tampi an um. Le khi ti khin kan hei kir cio tikah khin cheukhat cu chungkhar a tlingmi zong an um la, cheukhat cu a tling ti lomi a baumi zong kha tampi kha an um la. Mah tikah khin ka mitthlam i kan van chawnhmi kan thinlung thlam in kan chawnhmi khi mah caang nganak ah hin ai tel ti khin mah caang nganak zawn te hi ka thinlung khi a ka tuaitam cem ti khin ka ruah keimah nih cun. Hlawn maka cu a ruah awk na thai mua zizi a hla a khan te ton do zong khan na van chim i kan tukhal a hrum ai nak te te ayo timi te a van tal cu te mah te ah khan ke thil thinlung ke tampi ke ke an ho ngai te so an ma kha van chim lo a dang khen te a cang khan ruah awk na thai ma dei nangmah na thinlung an lak bik mi. Oh, sile kan nih cun a donghnak kan ka van chimmi kha a cang kha ka van cawh sual hnga maw? Kan tling tia lo Thantlang kan luh tikah khan a tling lomi tampi a baumi kha kan um cang la. Le a tangmi te he khan Thantlang kha kan i tong ṭhan ko hna la. Khaka tinak zawn te khan thazaang ka ngah ngai. A tangmi te he kan i ton tikah cun Thantlang zong kha Bawipa thawng in kan sersiam khawh chung kan sersiam ṭhan hna la. Thlarau lei a taksa a dammi Thantlang kan si ṭhan hna la ti kha khaka zawn cang te kha ka uar. A cang nak a si ve. Ma cun nangmah na hla te ah khan ti a lung a hla a phuahmi te ah khan atu a donghnak a cang te ah khan ke hawikom dawt pawl te biachahnak a tuahmi te ah khan thinlung ke phundang ngaingai um a dang a cang van zoh ah khin mah a cang te kha phundang te khin um ve. Zeitin dah nangmah zong na sak lio a si sian cun mah na hla he khin pehtlaih in khin na thinlung um tu ning kha rak kan pe piak si lo. Amah hla ka sak lio hin ka mut um tuk studio zong ah hin ka nau nih chim bantuk khan mah hla hi atun kai harh ngai ve ruang cu kan ralkap pawl hna kan liam tak cangmi hna upat peknak hla bantuk zong a si. Cun Bawipa lo in ral kan tei khawh lo zia na thimmi miphun kan si Bawipa kan bawm ko timi thlabia i tel tikah hin zei kan ti la hi hla hi nung tuk zong in sak ka duh ve keimah zong nih hin le ka van sang ah khin keimah thinlung cu a nung tuk le midang thinlung zong ah Bawipa nih rian ṭuan le hi hla a nung ko la ti zumhnak ka ngei. Cun a cang ah khan a kan liam tak cangmi pawl kha a lung nih a hlabia in a hla aw in upatnak a van peknak hna zawn te kha ai tel le kan rak pehzulh rih ko la nan dawtmi miphun hna nih tinak zawn te kha ka thinlung a ka suk le hi hla nih hin rian tampi a kan fial tiah ka ruah le zeitluk in dah kan ṭuan chinchin rih la kan i tinhmi cu tinhmi bak si ko kan i timh cangmi kan kal cu amah mi cu kir tak awk a ṭha ti lo le zei kan ti la kan kawltung kan phak hlan tiang ti kan kawltung cu zeidah a si mah hi kan ralhrang te hi a si ko caah khan hi ralhrang kan tei hlan lo le kan ram ah zalong tein kan um khawh hlan lo kha hi hla hmang hin ṭuanvo tampi kan neih zia zong kha an kan theihter le a phuahtu alung zong hi hla bia theng te a thinlung i van ummi hi amah zong ka upat ngaingai. Zei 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 ruangah tiah cun ram a dawtnak kha a thinlung lawng salon a bia le a hla zong in kha a rak langhter chihmi kha ka van hmuh tikah khan a lung zong kha ka upat ngaingai ti kha ka van chim duhmi si kai lawm. Se kan lawm tuk. Zi nang ma hla deuh ah khan kal kal ṭhan sila across the zone te ah khan te Khuri le van tio a ti ko ro ka ti a tlawmpal te ka fiang lo e mah biafang te pawl kha zeitin dah nang da Lai biathuk te maka biafang tete a hmanmi te pawl hi na fiang di maw cun zeitin dah na hmuh ning te pawl te biathuk le bia kanmah mino chanthar pawl nih kan fian khawhnak ding ca mah zawn te ah khan nang ta zeitin dah na thinlung um tu ning si? Si. A khura zon khuri le vantek tlak ko khi kan hluan ti si le mu. Hi zeidah so duh ti keimah i ka ruah ning ve zong ah khin khuri le van tek a tlak ahcun khua a mui dih. Khi ning a ṭi tuk a sum. thling hna za ma ti khin um. Khi tikah khin Thantlang kan ton ning khi a van i pehtlai ngai. Zeicahtiah cun atu bantuk hna hi bantuk raldoh hna cu video chung lawnglawng khin kan hmuhmi. Cucun hi tluk in mu inn hna tam taktak a van kangmi bang hna hi video chung le khi ti an tuahmi sawh lawng khin kan hmuhmi khi si. Mah tik i khi ti mithmuh kuttongh bak in kan van hmuh tikah khin ning a ṭi tuk a sum thling a za. Mah khi khi khuari le van ṭek tlak ko kan hluan timi khi a chim duhmi si. Tiah zapi kan i fian khawhnak ding ah mah khin ka van fianter ning si. Ke lawm. Sia, a biafang ke pakhat hnu pakhat te khan van choi ah khin ke a biafang pakhat te pakhat a hla zapi ke chu chim lo khin a biafang pakhat hnu pakhat te khin sullam an ngai taktak tiah ka ruah i hi mah vialte mah i a cross a van i pehmi ke te kuan le zen bawm bawm zong kha hmaan cu ti mah zawn ti zong kha van peh cu ti cun ke maka zong hin arbang kan vai ti bantuk zong kha van telh tikah khin cun Thantlang siang lo bu tein nan ṭah bu tein kan chuahtak timi zawn te khi te zong kha a biafang te kha sullam an ngei bak. So nangmah nih teh zeitindah ke pakhat hnu pakhat na van sak te khi na thinlung umtu ning tuan deuh zong na chim ko na tein hi a ngaitu pakhat dirhmun zong in ti ka hin hlawn hlawn nang zong hal kan duhmi cu a ngaitu pakhat dirhmun in khin te tuan deuh zong tampi kan chim ko na tein a biafang te pawl kha atu nai tarnu tarpa tiang cun sian lo bu ṭah bu tein khi Thantlang kan chuah ta kha ti bantuk ti zong kha te a van tal tikah khin nangmah na hmuh ning zei ruangah hin tam ka hin a tal tal lo a talhmi hi talh phu a si tiah na ruat ma cun ka hin aa pehtlaih a hla khi a hramthawk a dong tiang khin aa pehtlaih ko tiah na ruat ma? Telh lo awk ṭha lo ka ti. Telh lo awk a ṭha lomi dirhmun bak hi a si. A ruang cu Thantlang kan tlik le kan zam cuahmah lio ah khan khi zei kan ti la a cheukhat cu tar kum 60 ti kum 60 hna cun no tuk rih cu kum 90 a thi dengmang cangmi minung lei sinak cun thaizing kip tu minung zong tampi an um ngakchia chuak ka tete zong khati i nau ngei ka tete zong khi zei kan ti la an nau ngeihnak nganfahnak hmanh a dam rih lomi tiang mu mah kha minung tampi an um tikah khate khan ruah lo pi in mim thla lek bantuk kan ruah lo pi in ti tlik le zam van si tikah khan khaka zawn biafang ka pok nih a van hman mi kha a si taktak mi zong kha a si le rak hmang hlah hmanh seh law hla dang asin a hman ṭhiam ding mi hlabia kha si ko. Le mah kha hlabia nih khan thinlung a suk ngai. Nutar patar hna mino cu mino pe kan si cu kan duhnak a pe kan duhnak poh a pe kan kal khawh rih cu tarlang ngakchia cu hruai chom in rawl tuh chom dirhmun a haumi zong tampi an um tikah khaka biafang nih khan thinlung he a suk taktak. A biafang pakhat tete in van choi a khan cun biafang pakhat nih khan sullam tampi khi a ngeihter hna le mah kha sullam tampi a ngeimi kha a chim zia le a rel zia hmanh khi kan thiam tawn lo. Biachim thiam catial thiam mi nih cun va tial hna van chim hna seh tam tuk ah khan an chuah khawh dingmi khi sana tein khaka zawn biafang te kha tel lawk hrim a ṭha lomi si kha biafang nih khan thinlung tampi a suk le lung khi a zurter. Kum khat chung a luan cangmi hi kan zeitik hmanh ah philh awk a ṭha lomi a si. Kum zeizat dah a va kal te lai. Zeitluk zei vawlei vawlei a va dongh tiang hmanh ah khin kan philh te hnga maw ti tutan kan ka Laimi kan tonmi le a biakinn Thantlang nih kan tonmi he te le hihi zeitindah nanmah zong nih khin nan ruah ve philh kan philh le philh lo kong te ah khin kan sining cu philh awk a ṭha lo sinain hi hi Thantlang hi zei ni ni khat caan caan khat cu kan kir ṭhan kho te lai i hihi philh philh lonak remind puai tuah hei ti bantuk te hei ti bantuk tete khi teh philh lonak cinken awk ah khin tuah phu ko mino nih hin pehzul tein hihi an ani thla kum hi philh awk ṭhat lo in cinkennak puai ti tuah a phu ko tiah nan ruat ma? A phu ko tiin ka ruah. A ruang cu mah bantuk thil hi zeitik hmanh ah kan ton kan ton la ti kan i ruahmi si lo. Kan i ruahmi si bal lo. Cu i ruah lo tuk in matuk in uhkanghnak le thihlohnak kan tonmi si tikah hin a bik in kan nau le kan ṭa le zong tampi mah ṭuhlan chungah hin a kan liamtakmi tampi an um. Mah cun kan nau le kan ṭa le lawng hmanh si loin Pathian rianṭuantu tiang in tampi a nunnak liammi an um caah hi bantuk kan tonmi thil hi philh awk ṭha bak lo tiin ka ruah. Mah hi kong hi cu ka philh la, philh ka duh ko ti zong ah kan philh kho la lo. A ruang cu atu a ṭhangtharmi minung nih cun kan thisa a khat tuk cang. Cun kanmah nih kan rak hrin dingmi kan fale zong nih khan hi tuanbia hi cu zei kan ti lai YouTube te pawl zong online te pawl zong a um dihmi si cang le zei hi tuanbia hi cu a thi kho dingmi si ti lo. Zeitik caan paoh a nung bik dingmi si te ko la. khakha philh le philh lo kha cu philh lo nak ding caah puai va tuah le tuah lo khi cu va um ko rih seh law teinak kan hmuh tikah cun kum fatin te ti Bawipa sin hlam phei si maw khua zapi te rak kangh kha. Si si. Mah kha ralkap nih an rak duah piak ve hna ti kha kha an nih philh lonak an tuah peng le philh lonak an tuah dan ti khi ka uar ngai. Kei zong kha voikhat an rak ka sawm ve cang le khi zei kan ti la Pathian thangṭhatnak in an hman khatluk khan Bawipa nih khan mu khatluk khan vawlei le in uhkanghnak sungzatlaknak kan rak ton kan ti ko kan ti ko bu in Bawipa nih hi dirhmun ah Bawipa nih a kan cawisan ṭhan ti in khin hlamphei nih khin lawmhnak bia khin chim ṭhan peng. Kum khat voi khat man tuah maw kai palh lo ahcun khi an tuah hrimhrim an tuah hrimhrim mi khi a si le khi tik zong khan kan nih Thantlang Thantlang peng Laimi vialte hna zong nih ti kan philh lo cu te ti zu le sa he lawmh si lo in khan Bawipa sinah Bawipa thangṭhatnak he philh lonak kha Bawipa sinah lunglawmh bia chimnak he kan lawmh ṭi ṭhan kan lawmh ṭi te hna la ti kha ka chim duh mi si kai lawm. Sia kan na lawm tuk. Zin na hla chungah khan van kir ta ka duhmi cu mu atu khi cu mah tluk khi mi nih khan van ngaih le van hmuh kha si dih cang i hlan ah tun lio kong kha cu va chim lo hla video nan a thlak lio ah khan ti video nan a thlak lio ah khin zeitindah nan philh kho lomi nan cawlcang ning pawl kha tlawmpal chim awk ṭha ma? Khi background ah khin Thantlang a langhnak hmanh khi hman hmanh khi ka duh. Asinain khin mah lio kha kal awk kha ṭha tuk lo. Mah ca khan hmun dang ah khin kan i thlak mi khi si. Mah kan i thlak lio zong ah hin zei kan ti la sau taktak khi kan rau. Zeicahtiah cun mah hla cu khi khi rothil bantuk i chiah dingmi pakhat a si ve tik khin zeitluk in hla kan si khawh chung kan i zuam la ti khin kan tuahmi khi si ve tik khin hla dang nakin sau deuh zong khi kan rau har zong khi kan har deuh ko timi kha ka van chim duh. Selaw hlawn zeitindah nangmah na hmuh ning si ram hla nangmah cu ram hla le Pathian hla lawng na sak love song cu na hei sak lo e. Acting zone tiah khin ti zeitluk in dah khi aa thlau tiah na ruat ma acting a piahtu nangmah dirhmun in khin ti a hmuhsaktu nangmah dirhmun in khin. Ai thlau, ai thlau ko. Ram hla le Pathian hla cu tahchunh awk a ṭha lo le Pathian hla kan sak ahcun kan nih video kan i zeihnak hmun paoh kha pulpit a si colh. Khi zei kan ti lai video kan i zeihnak hmun paoh kha pulpit a si le mi nih an rak kan zohnak khan kha hlak khaka zong kan i zeihnak hmun khan nung tein zei kan ti la kan cawlcangh dan zong in kan muihmai kan chiat kan kut kan ke kan chiah dan zong in mu nung tein kan sak khawhnak ding caah tiah khin thlacamnak te hi khin Pathian hla cu i zeih si le caan zong pek kha si. Cun ka nau nih van chim bantuk khan Thantlang hla hna kha cu kei Thantlang hla ka sa deuh rih lo le ti ka kha cu ngaihchiatnak hla si zun tuarnak hla kha bantuk si tikah khan muihmai zong in khan zei kan ti lah khi ngaihchiami ngaihchiatnak hla si tikah khan muihmai zong khan ngaihchiatnak bantuk khan muihmai kha chiah sila ti kha ka zumh le ka nau zong nih khan kha bantuk kha hman la ti khan ka ruah ko. Si, zina video kha van zoh ah khan a tap cun a tapnak kha a tal ca tal rua lo ka ti. Asinain ke na muihmai e na duh saknak te fek tein te fek tein hete ko si law hi raldohnak te ah hin ke lungṭhawng tein ke hmai kan fong ko tami na hmai kha a langhter ngai ka ti na hla ah khan te le na hla le na mui te ah khan a van i kaih ngai ka ti. So na hla ah khin a sakmi siseh video record na tuahmi tunai ka video record ah khan cun Thantlang background khan Thantlang khan a va duh e va si kho lo e. Video si zong ah hla si zong ah khin atu ah khin sak ṭhan le thlak ṭhan si selaw thlen nawn na duhmi hna um maw? Zeitindah nangmah le nangmah naa hmuh ning te khin ti? Mah kha kan i ceih lio kha khi kan thinlung khi ṭhawng ngai bantuk khin kan mui khi kan tuah caan zong khi um. Cucun kan ngaihchiatnak zong khi a tampi khi a um ko na ti khi a sin pitnak deuh te khin video hin cun lak khan si te khin ma cun ma kha kha khoi kan i jaih lio kha ka chim la lo ka ti ko na te nu hi zela kan ngaih zong ka ngaih zong khi van chia ko khi mah tlawmpal ka ngaih van chia tuk ve lo po khin khoi bak khi ara le khoi nih khin a rak ka bawmh peng le tin khin ka feeling khi a tlau ṭhan lengmang thing ka um le makha zong kha van sak ṭhan ding khi cu siseh law tampi zong khi ka mitthli zong khi a va lang kho men ko. Mah kha ka chim duhmi si. Hello. Na mitthli cu khoi nih a rak in phen piak ti nak si cu. A si rim ta ta. Ya, ya kan kan lom tuk ma hla kong cu a ngai tu vialte na khan kan chim voi tha bang pakhat nu a biafang ka pakhat nu pakhat te sullam a ngai mi si. A ngai tu vialte ne khan lungsau tein nan ngai cia ko lai na tein a biafang kha a ruah awk na rak thei lo sual ah ahcun mah kan interview a dih in khan rak ngai ṭhan te law cun ka han paih khatnak le a cross kha a paih khatnak cu cang khat le a cross kha kan van telh chih. Mah te khan van ngai ṭhan law nangmah tein kha hramthawk dong tiang kha van ngai ṭhan law kan tuarnak le a bikin Laitlang ummi Thantlang khua a sami khuanu khuapa mipi vialte hna an temtuar ning le an ngaihchiatnak pawl vialte kha na van tuar thiam lai na van hngalh thiam lai tiah zumhnak ka ngei. So a donghnak lei kap ah ti kan biaruahnak kha tlawmpal a van sau deuh cang i a donghnak lei ah hika mah ti ram hla zong kian nan sak cun Pathian thangṭhatnak Pathian hla zong nan sak i kan miphun caah nan pahnih bakin miphun thazaang peknak ke ngaihchiatnak ah ngaihchiatnak ngaihchiat hla cun thazaang pek harnak thazaang peknak hla zong nan hei sak i nan unau in so le dothlennak a tuahmi hna siseh tu nanmah lila zong cu ralzam dirhmun in nan um ve tikah le nan ralzam hawiṭi kan miphun hawi vialte hna te mah hna sin zong ah khan biacah le biachim rel nan duhmi um sual ahcun nanmah caan kan pek hna hna maw? Atu cu atu bantuk in ralzam mi sinah biacah ka van duhmi kan hawile ralzam kan hawile sin cio biacah ka van duhmi cu kan umnak hmun cio ah khin Pathian tu khi i tlaih ko hna sih. Cun kan umnak hmun cio ah kan zamnak khua lungfahnak petu si lo in lunglawmhtertu zeitluk hla a kan bawmhchanhnak hi zeitik hmanh hin kan cham kho la lo. Sihmanhsehlaw thlacamnak tu khin bawmchan ko hna usih ti kha ka van chim duhmi si. Cun lungṭhawng tein um ko hna usih. A donghnak ahcun kan tei hrimhrim lai i hmunkhat te a Thantlang khua chungah kan i tong ṭhan ko hna lai timi kha biacah ka van duhmi si. Kai lawm. Ralzam dirhmun i dir hi cu kanmah nih kan chimmi nakin zei kan ti la a thei deuh tu zong tampi nan um la le a har tuk khi si ko. Atu kan nih hi sopum ah kan inn le kan lo a um cia mi i khiti kan va tlun mi hmanh ah khin tampi khi a harnak khi um ve tikhin se le mah cu van chim lo Mizoram i khuate i ti sal ei inn te i khua sami khi zeitluk in dah an har chinchin hnga mah ram hmanh si lo i mi ram dang ah va um mi bit hmai zoh zong khi zei poah ah ti ram va kal zong ah mah hmun lam ha si lo mi ahcun zeitluk in dah harnak he va tam hnga ti kha kha cu ho paoh nih khan kan chim hlan kan theih dih mi si ko le ralzam ca hin thlacam peng hna usih cun ralzam dirhmun kan dirnak zong ah ka nau nih a chim bantuk khan kan zamnak hmun zei kan tila thinhannak ngaihchiatnak a petu si loin lawmhnak a phurtu thluachuah a phurtu si kha khoika paoh ah kan i tim hna usih law kan phaknak hmun kip ah Bawipa nawl ngai bu tein kan um si ahcun Bawipa nih hin a nawl ngaimi cu zeitik hmanh ah chambau na chia bel hna lo. Cun mi khual ram kan um zong a Bawipa nawl ngai bu tein kan um si ahcun a kan cawisang tu hi Bawipa a si la. Ti kha chim ka duh i hohmanh kan lungrawk hlah seh ralzam dirhmun kan dir chung an hohmanh kan lungrawk hlah seh zei kan ti la khi thachia tuk in um hlah usih kan tei kho bel ti la lo hitin kan um zamnak hmun kan thi te la le hitin kan i phum te la le kan dih te ko la ti zong kha ruahnak kha pakhat hmanh nei nei hna hlah usih le zei kan ti la kan tei hrimhrim la Bawipa nih pei a kan dirpi ko cu kan tei tikah cun tling tein kanmah kan hmun kan hma kan chuah kan semnak Thantlang te kan kir kho te ko hna la timi lungṭhawnnak tu kha nei hna usih law minung tampi cu khi a tha chiami tampi kan um kan tei kho bel la lo ti hin tuk hin kan vai vuan te la le Mizo zong ah ti ti hin kan thi te la le kan lu zong kan phum te ko la ti minung tampi lung a zormi zong khi kan um hna. Thazaang pek kan duhmi hna cu kan lung zor hlah seh, kan lungrawk hlah seh, kan tha zong chia hlah seh. Ṭhawngpi i zumhnak in ti zei ka ti la zumhnak tu in Bawipa nih teinak a kan pek la le kan kir kho te ko la ti tu kha chim phuang peng hna usih. Cucu kan thlacamnak zong a telh peng hna usih law Bawipa nih hin ka hal ulaw kan pek hna la ti kan halmi cu Bawipa nih cun pe lo cun a kan um bal a kan um bal la lo. Nan fale hmanh pei nan fale hmanh nih nan fale hmanh thil ṭha pek nan nan theih hna ahcun keimah nih cun zeitindah pe lo chinchin cun kan um hna la ti zong Bible ah um le Bawipa hi a hal bak in hal ko hna usih. Nau nuar bantuk zong an nuar hnawh a phumi si ko. Zei kan ti la khi kan thinlung ummi dihlak zong hi Bawipa chim hna usih law Bawipa nih kan hal na na cu let lo na kan um hrimhrim ma lo. Atu man hin Bawipa nih a kan mithmuh kut tong na kan umpi thluahmah cang, kan tei thluahmah cang ko mi a khan zei kan ti la kan tei thluahmah mi par ah khan thazaang mah le mah thazaang zong khi i pe hna usih ti kha thazaang kan pek duh hna i Bawipa nih nan umnak hmun cio thluachuahnak in pe hna seh law sunglawi taktak in Bawipa sunparnak Thantlang ah kan langhter ṭhan kan langhter ṭhan ṭi te hna la timi kha ka chim duhmi si. Kai lawm tuk. Siseh, kan lawm tuk atu bantuk san nan kan pek caah khan kan lawm tuk ti kha van chim ṭhan ka duh i nan unau in hla lei in kan bochan ve mi hna nan si. Le a zohtu mipi vialte ka hin hlawn hlawn le zi a zi an si. Ho paoh nih khan ka chim cia bantukin hlawn hlawn cu theih deuhmi a si. A hla tampi a chuak cangmi si. Zizi belte hi tlawmpal tein a hnu deuh in a rami si. Le asinain a hla tampi a van i chuah thluahmah. Atu zongah a naite zongah a hla kha a hawile he an chuah cun a ra thluahmah lai i thazaang rak pe cio ding zong khan kan sawm hna i a pikin kum khat harnak kan ton kan ti lam Thantlang chuahtaknak in kum khat a tlin philhlonak hla a satu kha Zizi si ti kha van nolh ṭhan ka duh i ka hin a zohtu mipi vialte a bikin ramchung a ummi kan miphun hawi hna cun Thantlang khuanu khuapa miphun vialte hna nan umnak hmunhma cio in kan Bawipa Jesuh Khrih chuah caan December thla sung zong dam le lawm tein nan phan i nuam tein caan nan hman cio ding zongah khan hi hla kong kan ruah par in khan ca ka van i duh hna i na kan zo na kan len caah khan kan lawm tuk nan zapi tein chun ṭha mang ṭha rih. Ka ti zong ah hin thinlung ah ma bang in a por ṭhan tawn. Sathnem kan run in le maw kan hngatchan mi kan tukhal thiam in nan ral nih an rel kum khat tling cang e. Zingnu kan thang ṭhat tawn na kan biak run sang le kan tukhal cung biak hung aw dawtu ngei lo bang zadong le hramtu ngei lo tein ciam in nan ral nih an rel kum khat tling cang e. Khuari le vante tlak khi kan hluan e khuapi kuan le zin le bom ti in chiar ar bang tuk cio hna maw ai zawh maw ka nu tiin kan tukhal hram aw kha na thlam a cam peng nun chung reh kho ti lai lo. Khuai ṭio bang in ni chuah le tlak kan zam i sem maw nutar patar tiang lungrawn le run in kalta siang lo nau bang kan ṭah na le kan hram ai na an rel kum khat tling cang e. Khuari le vante tlak khi kan hluan e khuapi kuan le zin le bom ti in chiar ar bang tuk cio hna maw ai zaw maw ka nu tiin kan tukhal na hram aw kha na thlam a cam peng nun chung reh kho ti lai lo. Chiat le ṭhat nih lungrawn kilhkamtu pu raltu le maw kan pu hram cung aw nan thisen luang nih cu mu ramdamnak ah cang ko seh. Dar bang.